Bueno chicos, el día de hoy estamos en el Museo de los Carros, que es una colección de carros antiguos en el hotel Riverside, Nevada, Laughlin. Y como pueden ver, acá encuentran, bastantes modelos, y lo bonito es de que les enseña la historia, todo. También pueden encontrar motos, las placas de diferentes estados. Y pues todo está hermoso, en serio. Por ejemplo, este es un Rare de 1952 y lo pueden encontrar en exhibición. Por todo el mundo. Es de Enrique Scotto y Mónica Scotto. Por eso pueden ver acá al fondo el mapa de todos los países que recorrieron, que literalmente fue todo el mundo, y todos los stickers, la historia, una preciosidad.